Güzel bir manzaranın ardından Sezer Bey'in kliniğine geldik. Sezer Bey, bize ne yapacağınızı anlatabilir misiniz? Evet. Şimdi bir saat de sürebilir, 2,5 saat de sürebilir. Her insandan insana süresi değişebilir. Bu arkadaş gayet sağlıklı. Onun için fazla sürmez fakat zaten kısa keseceğiz. Sadece şu an omurgasına, üst gövdesine elden geçeceğim. Biraz karakterini de sağlık durumunda böylece tanışmış olacağım. Karakteri dahil. Evet, gerçekten. Çünkü aynı zamanda sağlık kişiselliğimizle bağlantılıdır yani. İkisini ayıramayız. Bazen şimdi fiziken bir zehirleme olsa mesela ne olur? Bedenimizde buluruz. Ama zihnimizi de şimdi okuyacağım. Yani zihnine de, düşüncesini de anlayacağım. Evet, karakterin bir parçasından anlayacağım. Peki. Başı gayet rahat. Yani yönetici iş yapmıyor. Yani yönetici değil. Buraya bakıyoruz. Tamam, taşıdığı belli. Yani taşıdığı buradan belli. Şimdi daha da detaydan bakıyorum. Evet. Şimdi sarı, portakal ve kırmızı renk diyelim. Şimdi bu arkadaşın buradaki oran portakal diyebiliriz. Yani kırmızı olsa çok sert olurdu. Bu sertlikte ona resmen hep migren oluştururdu. Yani kronik bir baş ağrısı oluşurdu. Zaten az çok vardır yani sormama gerek yok, biliyorum bunu. Ara sıra baş ağrısı var. Yönetmeci olmadığı halde neden oluyor? Şimdi yaptığı işinle alakalı. Genelde öyle oluyor. Şimdi işimizi her gün yapıyoruz. Değil mi? Az çok her gün yapıyoruz neredeyse. Kameraman arkadaşımız bu arada. Şimdi benim bu karşıda gördüğünüz tabelalarım var. Sağlık tabelaları. Şimdi sadece omurgasına baktık. Yani daha da fazla detaya şimdi girmeyelim. Fakat söyleyebileceğim burada arkadaşımı tamam, bu fiziki. Fiziki ne oldu belli. Sertliği bulduk, anlaştık. Fakat ne yapıyormuş? Yani psikolojik men ne yapıyormuş? Nasıl düşünüyormuş? Diyor ki işini seviyor. Yaptığı işini seviyor. O zorluğu taşımayı seviyor. Sırtısında taşıyor. Fakat kötü olan o yaptığı işi biraz kendini şey hissediyor. Biraz yalnız kaldığını hissediyor o yaptığı işinde. Bazen bir destek istiyor. Onu söyleyebilirim. Bir de az bir güvensizlik var. Yani mesela bu arkadaş kamera önünde güvensizliği ortaya çıkabilir. Ama kamera arkasında rahat olabilir. Ama kamera arkasında da mesela bir desteğe ihtiyaç bekleyebilir. Yani onu söyleyeyim şimdiden. Daha da detaylara gidebiliriz. Ayağından, kulağından, dişinden, gözlerinden daha da detaylara girebiliriz. Daha da fazla anlatabilirim onunla alakalı. Tüm bunları nasıl anladınız? Ya dediğim gibi çok araştırdım, çok okudum, çok kendimi geliştirdim. Kendimle baktım, kendimi takip ettim. Yani öyle hastalıklar gördüm ki bedenimde geçmiş yıllarda. Çok enteresanttı. Yani kendimde birçok böyle ağlamam geldi. Dedim ki yani gerçekten ben biliyorum bu sorunu diyorum. Ama ne yapacağız o durumlarda? Tamam, şimdi nedenini bulduk. Nedenini bulursam %50 çözmüş oluyoruz. Hastalığın %50'ni çözmüş oluruz. Bazen nedeni anlar anlamaz çözülüyor hastalık. Çünkü mesaj gelmiş oluyor. Aslında ilk ne geliyor? Bir sinyal. Hastalık aslında bir sinyaldir. Şimdi bir ağrı vardır. Sırt ağrısı, baş ağrısı, mide ağrısı. Bu bir sinyaldir. Ondan sonrası ne oluyor? Bir mesaj oluşuyor. Bu mesaj söylediğim gibi. Mesela o küçük bir mesajdı ona. Fakat kronik olunca, kalıcı bir hastalık olunca o zaman ne oluyor? Bir uyarı olmuş oluyor. Uyarı olmuş oluyor. İşte o uyarı da eninde sonunda takip etmeliyiz. Çünkü ruh sağlığımız daha da fazla etkiliyor. Aslında ruhumuz bize bu hastalığı, bu acıları çektirmek istemez. Sonuçta ruhumuz bizim canımızdır yani. Yani ruhsuz hiçbir yaşam yok. Ağaçmış, kelebekmiş, yani ruhsuz oluşamayız. İnsan sonuçta ne olabilir? Ancak ruhu onu pes ederse, terk ederse, beni duymadı diye, beni anlamadı diye gitgide daha kötü olabiliriz. Ancak öyle insan gerçekten bir ciddi durumdan, ciddi bir hastalıktan ölebilir.
Eğitiminizi bu şekilde veriyorsunuz o zaman. Evet ya, şimdi bana anlattıkları var, kendim hissettiklerim var. Böyle de ne yapıyorum? Tespitimi oluşturuyorum. Yani böylece emin olabiliyorum. Yani bu ilk aşama mıydı? Ya evet, şimdi fazla detay girmedim. Daha da fazla detay girebiliriz. Detay olduğu zaman işin içine ne unsurları giriyor? Ya bana şimdi gerçek nedenini anlatabilir, hikayesini anlatabilir. Ben de zaten onu anladıktan sonra nasıl oluyor? Gitgide daha da çok detayına giriyoruz, inceleştiriyoruz. Ondan sonra en ideal çözümünü bulabiliyoruz. Bundan sonraki tedavi süreci nasıl ilerliyor? İşte onu anlaşıyoruz, beraber anlaşıyoruz. İhtiyacı neyse, şimdi beslenmeden mi bir şey değiştireceğiz, düşüncesinden mi bir şey değiştirmesi lazım, işinden mi bir şey değiştirmesi lazım, ailesinden mi? Yani o da çok önemli. Ailede aramız, arkadaşlar aramız da çok önemli. Dediğim gibi önemli olan işte benim yapmak istediğim artık seneye hem psikolojik mesajlarını anlatmak hem de nasıl fiziken besinlerle destek olmak. Böyle ne oluyor? Bir bütünsel bir çözüm olmuş oluyor. Yani böyle bakarsın tam ulaşmazsa bütünsellik ile tamamen sağlığına kavuşabilir. Yani kişiden kişiye değişen her birey için, farklı bireyler için farklı yöntemler keşfediyorsunuz o zaman. Evet, evet. Yani dediğim gibi insanlar farklı olduğu gibi ruhu da farklı olabilir. Onun için çok enteresan benim için işte bu. Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilirler? Ya benim dediğim gibi ilk çok kişi insanlar hizmet vermektir. Bu yüzden video çekimlerimi hazırlıyorum şu an. Video nasıldı? Bir çekiyorum, ondan sonra hep sunuyorum, değil mi? Herkes faydalanabiliyor. Zamanla nasıl olacak? Gitgide bunların hepsinin nedenlerini sıralayacağım. Herkes aradığını bulabilecek. Sezer Bey, bize biraz bu odadan bahsedebilir misiniz? Evet. Bu oda bir karışık bir oda. Şimdi burada hem ders verebiliyorum. Aynı zaman çekimlerimi yapıyorum. Bu çekimleri gerekirse burada ilk çekimden sonra profesyonel stüdyoda devam yapıyoruz. Ondan sonra aynı zaman jimnastik de yapabiliyoruz. Şimdi o masaj tedavisinden sonra bir bütünsel tedavi uygulamada bu da çok önemlidir. Mesela birçok insan yükünü buralarda üst gövdesinde hep taşıyorlar. Fakat burasını unutuyoruz. Böyle köşede aynı zaman bu yapacağı hareketleri de gösteriyorum. Bir de tabii ki en önemli olan sağlık ürünleri de direktmen yanımda. Bunları yıllarca tecrübelerle, araştırmalarla toparladım ve bunları da veriyorum. Yani buraya spor odası diyebilir miyiz? Burası karışık, her türlü gerektiren ilk yardım odası diyelim. Motivasyon odası. Evet, evet öyle dedik. Daha doğru bir isim oldu. Evet, yani hem çalışma odası, hem tedavi odası, hem ders odası. Hepsini böyle bir odaya birleştirdim. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbetiniz için. Bizlerle paylaştığınız her türlü bilgi ve detay için. Ben teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz şeyler var mı? Yani dediğim gibi web siteme uğrayın. Facebook'ta, YouTube kanalımda vesaire sizin için hazırladım. Türkçe, Almanca, İngilizce zamanla eklentilerim olacak ve hepiniz faydalanacağınızdan eminim. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Hem Aktüel Yaşam ekibimiz hem izleyicilerimiz adına. Türkiye'nin ilk bütünsel yaşam koçu Sezer Bey ile birlikteydik. Bu güzel sohbeti için tekrardan kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz.